nos promete la multifacética estancia de una obra cargada de sinceridad. Esa sinceridad se las dejo para cuando él lea los textos que él va a escoger, porque ya escogió. Sus versos libres, como su discurso, atrapan por el desenfado donde palabra y técnica se conjugan en un ritmo interior que parecería ajeno al autor, pero para nada le es ajeno. Post sabe lo que hace con sus imágenes poéticas. Cada palabra encuentra el lugar preciso. El poema que da el título al poemario pudiera ser autobiográfico y acaso de otros yo, que se da paso a una hermosa flor, a un bello capullo. Y por eso ahora entiendo que no puedo negar mi raíz, mi cimiento, mi lugar, ni de dónde vengo. Está en la página 76. No dejen de comprar el libro. El autor de Multifacética ya cuenta con 7 poemarios y una intensa trayectoria vivencial. Alumno de Jaime Sabines y Francisco Cervantes, ganador de importantes premios y colaborador de ediciones electrónicas, entre otros malabares en este oficio de la literatura, sabe muy bien conmover y mover la atención de un lector ávido de leer algo diferente, ajeno a la superficialidad y a la hipocresía. Estamos ante una obra de gran intensidad, reflejo de la actual poesía latinoamericana y del caos de la existencia. De ahí su acercamiento a la poética de otras voces y elijo, obviamente, las más allegadas. Y cito, por ejemplo, a Jamila Medina con su poema Furnia, recogido en la antología El árbol en la cumbre, Nuevos poetas cubanos, página 60. Ella emplea el recurso de la reiteración intencionada de las palabras en su carácter polisémico: huevo, ovario, canasta, furia y furnia. La letra con sangre entra, déjate hacer, dejarse hacer, dejarse ser. Lo curioso es que aún cuando los temas sean distintos, ambos coinciden en un caos hermoso del que trasciende, pues como advierte Hoss al cierre del poema, página 77, para escribir y luchar cuando solo se necesitan de huevos y ovarios, sea el quizás morirse de hambre, yo siempre voy a responderle: ¿en dónde firmo? Disfruten de este libro de la colección Sur, como yo, segura de que ha sido una bonita experiencia entrar en el mundo de este joven mexicano. Muchísimas gracias y gracias por tu obra. Gracias, gracias. Me gustó mucho. Ah, bueno, me alegro de que te haya gustado, ¿no? Yo me merezco un beso. Sí, claro. Dos. Espérate. Apachúrrala tantito. Apachúrrala tantita. Eso. A ver, muchas gracias a todos los que están aquí. Qué bueno que me pusieron al final, como lo dije la otra vez, para que no se aburran y escuchan a los mejores. Y ahorita, ese es el enganche: primero ponen a los mejores y al final ponen a los peores. No, todavía falta gente después de. Ah, todavía falta. Híjole, qué mal, espero que no se vayan después de que me escuchen. No se vayan, dale. Ahorita me pongo ahí para que nos vaya. Voy a leer este poema de este libro Multifacética, que tiene mucho tiempo. Lo escribí cuando, la mayoría de los poemas los escribí cuando era un mocoso, como ahora, pero con más mocos. Y pues nunca pude, tuve la oportunidad de publicarlo hasta ahora, y para mí es como un sueño hecho realidad. Así que este se llama Profética y dice así: yo aún habito en las ruinas de la carne y sigo emocionado por el jeroglífico caricia que nunca se tatuó, pero lo siento. Todavía canto sobre el río que babea mi llaga. Todos esos boleros que jamás escuchaste y presumo fueron himnos ante la bandera del beso que nos faltó dar. Es vísperas aún,
en que la lluvia de mis ojos no me niega el reflejo sobre la tierra hasta formar un cántaro rojo. Yo aún soy el náufrago suspiro de lo que nunca pudo ser, pero sigue navegando en busca del tesoro marcado en el poema roído de la servilleta del último bar. La tala excesiva de agallas jamás deforestó mi fuego, porque yo aún contengo la respuesta al acertijo del por qué la bala siempre deseará ser flecha. Es todavía tiempo en que mi dislocada huella se marca en el vapor del viento, confiando en que la evocada palabra no necesite de significado, solo actúe fecundando el suspiro del receptor que le encara. Porque yo sigo escribiendo, sin el pretexto de que me publiquen o el sueño de que me leas. Y admito guardar con recelo todos los errores para valerme siquiera de un trozo de melancolía, no para tretas, no para ira, sino para mantener viva la tea del por qué los dos niños de la profecía siguen sin tener la gloria de esa venganza que se les negó. Y sí, aún tengo la rodilla hundida como aquella primera vez, ese maldito día cero, y se materializa el fango en una sinfonía memorial, pero no temo, porque en mi panteón aún hay flores, sí, y existe con la ambición de esperar el realzamiento de una nueva muralla y el entierro de una vieja sentencia. Estás equivocada si crees que la cicatriz se desvaneció con el arribo de nuevos mares, porque yo soy el superviviente de la profecía carmesí, y no olvido cada centuria en la que el beso calmó la sed y detuvo el tiempo. Quizás eres tú la que se aferra a la indiferencia, y por eso estoy aquí, inmolado, agonizante y desangrado. Estoy aquí para recordarte, despistada, que aunque la marea haya bajado, porque el satélite está disperso, ni un solo momento, ni una sola noche, mi sangre ha dejado de aullar. Todavía mi alquimia ladra, aún mi búsqueda lanza espasmos. Solo ocurrió que olvidaste que el círculo no se cerraría sin más. Gracias. Voy a leer este y uno más ya para terminar. Este se llama Litúrgica. Y dice así. Este va para mi mamá también, porque ella es bien creyente y este dice muchas blasfemias y no le gusta que hable mal de sus creencias, pero al final pues ya dice, ni modo, no te aborté a tiempo. Este va para ti, mamá. Litúrgica. Y dice así. No me duelas. No me duelas los jueves ni los viernes. No me duelas estos días para aguantar la juerga con todas tus allegadas que aún no saben que te largaste con mi prudencia. Déjala seguir nutriendo a esa bendita glándula, arteria, célula o lo que sea que a ustedes les da poder cuando poseen algo que es de otra, y embriaga más cuando esa otra es alguien conocida. Déjame seducir con descaro para seguir sustentando aquella esencia que les dejas a tus amigas. Y aunque sea mi última cena, no importa, mientras sea la última en que pueda probarte sin perder totalmente la vida. No me ardas en la fiebre de mi andar sabático. Déjame perderme entre las bestias de las fiestas narcóticas de la Babilonia del barrio y el eterno viacrucis que es nombrarla imaginando que eres tú, otra vez, ese fariseo con su mortal látigo. No me duelas, no me estigmatices los domingos. Igual desángrame el lunes para no pagar el líquido fiado del fin de semana. Pero no los domingos, para no hincarme a rezarte un rosario. No conozco credo más doloroso y largo que ese filoso nombre tuyo, tan doliente, tan imborrable, que impide tanto levantarme o resucitar en la tercera borrachera. No me duelas, no me hagas confesarme para que vuelvas a matarme y enviarme al infierno cuando te ofrezca otra parte de mí y sonriendo digas que ni el beso más profundo ni la caricia más sincera llena el canasto de limosnas,
lapidando que es una miseria que me siga arrastrando cuando lo nuestro, desde hace mucho, fue crucificado. Gracias. Ya para cerrar, voy a leer el poema que da título al libro, que es el, para mí el más importante, porque como decía Luisa, sí es en parte autobiográfico y en parte general, porque es precisamente por toda la gente, como los que les contaba, que esto lo había escrito no sé, hace 15 años y nunca se me publicó. El texto de Multifacética es precisamente un disparo de venganza para todos aquellos de los que tenemos sueños, los que queremos escribir y que por una cosa u otra, algo se nos... Las personas que nada más nacieron para morir, esas que no tienen una pasión o nada, nada más nacieron para morir, se entorpecen, no entienden nuestra pasión, no entienden nuestro sueño y simplemente te cierran la puerta. Multifacética es en sí una patada en el culo a toda esa cosa, a toda esa gente. Así que me siento muy bien de haberlo escrito y me voy a sentir mejor por mentarle su madre a todos. Eso se llama Multifacética y eso va para toda esa bola de estúpidos de Querétaro, de la editorial de Querétaro. Todos son, ya saben quiénes son. Multifacética, y dice así: de regreso a la bestia que envenenó el ciclo, al sueño asfixiado que aquel niño híbrido pensó, solo era cuestión de despertarlo, y que es hasta ahora en que entra en conciencia y descubre que aquel deseo, ni por más ganas, ni por más rezos, ni por más lucha, ni por más sangre derramada, podría emerger si ya llevaba vidas que había sido asesinado y abandonado en cualquier carretera. Y me hinco al dolor del recuerdo y le clamo una tregua a esta guerra. Traigo infinidad de velas y flores, lágrimas y cicatrices para rendirle un tributo y reclamarle una muerte a todo óbice de este eterno laberinto, que violó cada sonrisa con esa fálica sentencia de un dedo índice juzgando al soñador. Para cada marca en la acera en que la pasión ejecutada en las sombras hundió la rodilla en un charco de impotencia y lodo, que al final sembró frutos para la transmutación y que ahora es solo una eterna letrina de asfalto donde vomitar y orinar, donde caminar y correr como un simple peatón. Llevo puesto un escapulario de antiácidos para prevenir al instante cuando los muros me escupan el grafiti de todos los nombres que cercenaron al tímpano y tatuaron la piel con bilis, dejando la marca de descalificación de aquellos tal veces, de todos los sin embargos que siguen como un ardor imborrable. Y le pido piedad a esta pira de lo que nunca pudo ser. Pero el amparo del suspiro es la leña que aviva la migaja del recuerdo que desfui. Por defecto, yo también volví a llorar por aquella caída del gorrión, por el asesinato de sus máscaras a quemarropa, por esa venganza frustrada en el nombre de la flor que esta ciudad, que este monstruo sin misericordia, ultrajó. Y la hecatombe fue tanta que ese niño mariposa terminó como una serpiente desemplumada y vulnerable. Pero por defecto, por apocatastasis, por destino, por lo que puta madre sea, es mejor venir envuelto nada más por la proximidad de una tormenta en los ojos, un tifón desmedido que limpia toda bruma, y estar listo para la realidad y para no volver a ser un náufrago velero perdido, mirándose a sí mismo en los espejos del tumor de este monstruo, en ese virulento reflejo que tantas veces te hizo culparte a ti por todo lo sucedido. Y así, desnudo, regreso al sitio donde todo terminó, donde nada comenzó y donde siempre fueron puntos suspensivos. El monstruo aquí, donde las profecías carmesí se vuelven nostalgias terminales, cáncer de impotencia con desahuciado anhelo. Aquí, donde está la infección que se amputan poemarios por gangrena de indiferencia, sin anestesia, y sí, con mucha burla, aquí, en donde el libricidio toma la vida de 4 de cada 3 yoses, donde las no musas guardan más alcohol y rencor en su pecho de lo que liberan pájaros de sus manos, donde esperan más unos grilletes que una puta caricia. Aquí, en este monstruo, donde los amigos son rémoras
carroñero sin el código implícito del honor, de esa barrera invisible que solo se ve cuando se tiene íntegro el esquema de respeto y sapiencia. Pero este monstruo, con su saliva, con sus esporas infecciosas, al nombrar los habitantes se los pudre. Y aquella no musa, olvidada, por el que alguna vez crearon lazos, es solo un bocadillo más en el sábado salvaje de una cacería asquerosa. Por aquel poema que no pude, por aquel aullido que no sonó tan alto. Aquí, donde el monstruo tuvo diarrea y soltó una bomba de 213 pétalos de dogmas, donde es más fácil encontrar a esos 213 tumores de capillas que células regenerativas de hospitales donde curarse. Aquí, donde no existe la censura, porque solo se puede vivir estando callado. Donde los que gritan y reclaman desaparecen sin que nadie se entere. Donde los héroes solo tienen una tumba sin leyenda. Donde los verdaderos guerreros entregan su vida y quedan como un trozo de carne embarrado en la superficie por una puta guerra que está bajo tierra. Y pido paz al fuego, y me acribillan los gritos memoriales de este campo de batalla. Y me hinco al dolor del recuerdo y le clamo una tregua a esta guerra. Y le pido piedad a esta pira de lo que pudo ser. Pero el amparo del suspiro es la leña que aviva la migaja del recuerdo que desfui. Y el monstruo me lo niega. Y yo también no puedo negar de dónde vengo. A veces la naturaleza es tan caprichosa que de un puño de tierra muerta mezclado con una pila de excremento da paso a una hermosa flor o un bello capullo. Y por eso ahora entiendo que no puedo negar mi raíz, mi cimiento, mi lugar, ni de dónde vengo. Porque al final de todo, no existe un mejor sitio que esta necrópolis de horror, traición y malos recuerdos. No existe mejor monstruo, bélico, cruento y lleno de hipocresía que este país. No existe mejor lugar en donde en medio de tanta masacre uno pueda abrirse paso entre las balas para transmutar multifacéticamente poesía y defenderse con el arte. Y aunque Doña Poesía nos diga que para ser poeta, para resistir, para pelear, para cada contraataque no se necesita de sueños, ni de un don, ni de musas, ni de técnicas, ni de la estúpida inspiración. Para escribir y para luchar solo se necesitan de huevos y ovarios. Y uno tiene que dejarse el alma, la sangre. Y aunque el requisito máximo sea el quizás morirse de hambre, yo siempre voy a responderle dónde firmo. Gracias.